Hello, good evening, guys. Maupay nga gab-i ha aton nga tanan. So for this evening, let us talk about naman han duha nga confusing words nga sometimes nalipat pa kita kun ano an iya meaning hini, anong paggamit, and ano an ira pronunciation. Well, nagkakaiba gad la nira ira pronunciation nga parts of speech. Ngan ini an mga words nga advice ngan advice. The first one, advice, ends with an S sound or ends with the ICE nga mga letra. Noun iton hiya, meaning suggestion. For example, may-ada kita sentence nga, "She gave me a good advice." Gintagan ako niya hin maupay nga advice. So, nagtatapos hiya hin letter S nga sound. Noun iton hiya. An advise naman nga nagtatapos han Z nga sound and ends han mga letra nga ISE, verb iton hiya. ISE ngani, nagtatapos ngani hin ISE, verb ito hiya. ICE ngani, noun iton hiya. So, for example, han advise nga nagtatapos han ICE or sound nga letter Z. For example, sa sentence, "I advise you to study well." Advice ko ha imo, mag-aram hin maupay. So, asya iton pagkakaiba han mga words nga advice nga noun and advise nga verb. Asya la. Thank you.